kui tegemist on inimesega, kes mõtleb ja kes on emotsionaalne, siis sellel ajal geniaalsus kindlasti ei ilmne. Ehk geniaalsed inimesed on tavaliselt ülikained, täiesti emotsioonitud ja mõtetud, mõteteta. Kui te vaatate näiteks kas või ajalugu ja vaatate neid suuri avastajad, kes on korraldanud või kuidas öeldes nagu, kellest on alguses on väga suured muutused meie elus olus kvaliteedis, siis nad on kõik kasutanud mingisugust meetodeid, et säilitada vaikus, et saada teada, sest kõik teadmised tulevad ju vaikus, sest on kõik taibatud, eks ole.